Pamiarsa, pemberlakuan PPKM darurat ring Pulo Bali polih uratian TNI sajeroning utsaha nes panglalah COVID-19. TNI kasarengin pemerintah miwah stakeholder sane lianan muatang rasa eling krama Bali mangdane satinut ring pawarah pemerintah. Komandan Kodim 1611 Badung Kolonel Infantri I Made Alit Yudana maosang, salami pamargin PPKM darurat puniki, panyarengan TNI ngwantu utsaha pemerintah sajeroning nes wilangan panglalah COVID-19 ring Bali. Santukan ring galah ungkuran kasus COVID-19 Bali kauningin nincap, sane muatang kalaksanayang pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM, tur nyokong makasami pawarah pemerintah pusat. Krama sayuwaktiipun sampun uning, nanging durung urati tur eling ring pamargin protokol kesehatan anutin pawarah PPKM darurat wiadin program vaksinasi. Punika mawinan rasa eling saha kasumekenan krama antuk masikian nepasin panglalah COVID-19 ring Pulo Bali kabuatang pisan. Sudah sama, kita menerapkan sesuai dengan surat edaran gubernur dan Perbup dan Perwali. Jadi, intinya sama, tidak terlalu ada perbedaan. Yang penting bagi kita adalah tugas kita, TNI itu membantu pemerintah daerah untuk menekan angka COVID yang sudah hari belakangan ini makin meningkat. Ini upaya-upaya dari pemerintah pusat untuk lebih mengefektifkan kegiatan PPKM secara masif, sehingga masyarakat ini perlu disadarkan, ya. Selama ini kan mungkin mereka tahu, cuma belum sadar. Ternyata sekarang bergejolak besar, apalagi dengan rencana dibukanya pariwisata ini, jadi mereka abai, sehingga menganggap remeh. Saputra, Bali TV.